Andy McNally é uma policial corajosa que não tem medo de tomar decisões arriscadas. To get to do this is an honor and a privilege. I'm good at it. Mas quando se trata da sua vida pessoal, 3 months ago, I asked you if you wanted to try being normal together. You said yes. As coisas podem sair do controle. Please stay. I don't know if what I did was the right thing, but I did it. Rookie Blue, estreia da 3ª temporada, em setembro, no canal Universal.